Oke guys, assalamualaikum. Oke, kali ini dalam video ini saya akan sentuh mengenai isu-isu sensitif mungkin bagi perempuan lah kan. Lelaki pun ada juga tapi kurang isu sensitif, yaitu penaikan berat badan mereka yang kurang terjaga. Sama ada dia melakukan aktiviti harian ataupun dan mungkin selalu benda ini akan naik semasa ada aktiviti-aktiviti keramaian. Contohnya ada majelis rumah terbuka begini-begini, makan-makan pulang, pak, timbang naik berat badannya 2 kilo, pak, merung. Disebabkan terlampau stres individu itu, so dia mengambil alternatif ataupun dia mengambil jalan seperti mengurangkan selera makan, menyekat kalori, menyekat karbohidrat masuk, yaitu ataupun dengan menyekat protein dan segala-galanya, atau bahkan ada yang tidak makan sehari. Ini dalam video ini saya akan rungkai beberapa diet yang mungkin kamu boleh coba untuk menurunkan ataupun menstabilkan berat badan kamu secara ideal dan secara yang kamu inginkan. Oke, kita akan buka lepas. Dalam video ini saya akan bekalkan kamu dengan konten-konten diet, nama diet tuh, and apa yang ada dalam diet tuh yang mungkin boleh membantu kamu untuk menstabilkan kamu punya. Oke guys, berdasarkan daripada saya makan semula pada tahun 2010, yaitu KKM kita sendiri telah memberikan kita 14 message utama, yaitu berdasarkan bukti dan kajian saintifik oleh Jawatan Kuasa Teknikal Pemakanan yang terdiri daripada pakar saintifik kita dan kita punya pakar pemakanan dan serta pakar Anda ataupun kamu mempunyai masalah untuk memahami sistem diet tuh, so jom kita layan video ini sampai ke penghujungnya. Mungkin serba sedikit boleh membantu kamu dalam menjaga kamunya. Oke, yang pertama yaitu kita punya diet paleo, PALEO. Oke, penyakit di badan kita disebabkan oleh dapat dikaitkan dengan makanan barat, dengan pengambilan biji, musuh dan makanan yang kalau kita mengamalkan diet paleo nih, dia secara tidak langsung dapat mengurangkan karbohidrat dalam badan kita dan akan melebihkan pengambilan protein dalam badan. Dan mengikut daripada pengiraan juga, kita dapat mengurangkan kalori sebanyak 300 hingga 900 kalori dalam. Oke, seterusnya kita akan sentuh dan kita akan masuk kepada low carb diet nih. Dia sangat populer di khalayak ramai tentang penurunan berat badan. Terdapat beberapa jenis diet nih, tetapi semua hanya memfokuskan kepada mengehatkan pengambilan karbohidrat sehari, yaitu dia dapat mengurangkan hingga 20 hingga 150 gram dalam masa sehari. Kalau kita diet low carb nih dalam menggunakan lemak dalam body kita nih, whole body kita nih sebagai bahan bakar dan bukannya karbohidrat yang kita gunakan untuk sebagai sumber tenaga kita. Banyak kajian menunjukkan bahwa diet rendah karbohidrat ini sangat membantu untuk menurunkan berat badan, terutama pada individu, terutamanya pada individu yang berlebihan berat ataupun masalah obesity. Seterusnya saya akan sentuh mengenai diet Atkins yang dicipta oleh Dr. Robert C. Atkins sendiri. Diet Atkins dapat menurunkan berat badan dengan makan sebanyak protein dan lemak selagi Anda boleh mengelakkan karbohidrat yang masuk. Diet Atkins ini diamalkan oleh pengamal dia mengikut fasa-fasa, yaitu 4 fasa yang bermula kepada set induksi yang hanya mengambil makan 20 gram karbohidrat setiap hari selama 2 minggu dan diikuti kepada fasa-fasa seterusnya. Diet Atkins kita ini telah dikaji secara meluas dan didapati menyebabkan penurunan berat badan yang lebih cepat daripada Oke, seterusnya diet detox. Diet detox ini pengamalnya hanya meminum dan memakan jus-jus buah-buahan yang segar serta makan makanan sayuran. Tujuan diet detox nih dia untuk meningkatkan kita punya kadar metabolisme dalam diri. Sebab kalau kita mempunyai metabolisme yang tinggi, kita dapat singkirkan lemak-lemak yang ada di dalam badan kita. Tetapi
itu saja tidak dapat membantu jika kita tidak mengamalkan senaman-senaman harian kita. Tidak guna kita minum air itu banyak-banyak, kau bikin mandi pun boleh, tapi kau tidak pergi buat activity physical. Apa gunanya tuh? Tidak ada gunanya. So bagus kau makan banyak-banyak, makan kau nasi lemak, makan kau KFC, baru kau tahu biar besar badanmu. Begitu kau. Sekarang nih mungkin merupakan yang terakhir, cara diet yang terakhir, dan merupakan cara diet favorite saya pun amalkan sendiri, mungkin double jimat. Oke, nama diet ini adalah diet suku-suku separuh. Oke, paham di situ? Suku-suku separuh ini bermaksud dalam pinggan kita yang bulat tuh kita ada suku karbohidrat seperti contohnya nasi, lepas itu kita ada suku protein, dan yang selebihnya tuh separuh tuh kita isikan sayur ataupun dengan buah-buahan, campur pun boleh. Sayur dengan buah-buahan kita campur pun boleh. Yang penting sayur dengan tuh separuh, protein kita separuh, karbohidrat kita separuh. So dalam bulatan tuh suku-suku separuh, macam senyum, suku-suku separuh, senyum. Oke, dengan pengamalan diet suku-suku separuh ini, ianya dipercayai dapat mencegah penyakit-penyakit, terutamanya penyakit obes. Oke, secara kesimpulannya, semua diet yang kita amalkan, yang kamu amalkan tuh semuanya oke sebenarnya untuk kamu. Cuma kamu perlu disiplinkan diri kamu untuk mengurangkan pengambilan kalori di dalam suku makanan yang kamu mau makan tuh. Terakhir dari saya sedikit pesanan, yaitu pengambilan makanan kamu sekarang akan menjamin kesehatan kamu di masa akan datang. Oke guys, jangan lupa tekan subscribe, like, lonceng, dan share. Terima kasih.